Сывлӑх – чи хаклӑ пуянлӑх. Япӑх туйсан, сывлӑх хавшасан кашниех пулӑшу ыйтма больницӑна васкать. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ сиплев ҫурчӗсем хӑпартни, вӗсене юсани пуриншӗн те пӗлтерӗшлӗ. Шупашкарти Ленин проспектӗнчи 12-мӗш ҫуртра малашне хулан тӗп больницин ҫӗнӗ поликлиники пулӗ. Унти строительство ӗҫӗсемпе паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Хальхи вӑхӑтра палӑртнӑ объектӑн тавралӑхне тирпей-илем кӗртессипе хӗрӳ ӗҫсем пыраҫҫӗ. Автомашинӑсем лартмалли лапамсене тирпейлеҫҫӗ, асфальт сараҫҫӗ, халӑх уҫӑлса ҫӳремелли вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Объектра шалти ӗҫсене туса пӗтернӗ темелле, шывпа, ӑшӑпа тивӗҫтернӗ. Ҫакӑнта валли эпир 160 миллиона яхӑн ҫӗнӗ цифровизациленӗ оборудовани илетпӗр. Вӑл калать мӗн пирки? Вӑл калать, эпир влаҫ органсем пӑхатпӑр, мӗнле лайӑх майсем туса памалла хула ҫыннисене те, ял ҫыннисене те хӑйсен сывлӑхне перекетлесе упраса пымашкӑн. Михаил Игнатьев хушӑвӗпе поликлиникӑна пӗтӗмпех хальхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан медицина хатӗрӗсемпе тивӗҫтернӗ. Больницӑн тӗп врачӗ Татьяна Маркелова каланӑ тӑрӑх, ӑна вырнаҫтарса тӗрӗслес тапхӑр пырать. Ҫӗнӗ поликлиника хута кайни хӑйсен сывлӑхне тӗрӗслес текенсен черетне чылай чакарӗ. Кунта врач общей практикисем пулаҫҫӗ, терапевтсем пулаҫҫӗ, пӗтӗмпех узкий специалистсем, эндокринолог, окулист, невропатолог, лор-врач, хирург, травматолог пулать. Ҫавӑн пекех пысӑк отделени рентген отделени пулать, флюорограф пулать, маммограф, рентген комплекс, компьютерный томограф пулать. Ҫавӑн пекех кӑнтӑрла сипленмелли отделени пулать кунта. Чирлӗ ҫынсене ирхине саккӑртан пуҫласа каҫхине саккӑрччен дневной стационар тетпӗр ӗнтӗ. Эпир кунта сиплеме пултаратпӑр. Строительсем ҫӗнӗ ҫуртри ӗҫсене чӳк уйӑхӗнче вӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Эппин, сиплев учрежденийӗ кӑҫалах ҫынсене йышӑнма пуҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Рифат Фаткуллин, Павел Иритков.